Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, dengan rahmat dan karunia-Nya Allah, dengan na maunah dan juga maghfirah dari Allah yang tabi-tabi Allah Ta'ala berikan kepada insan manusia yang mantong na dalam dunia, walaupun hana mandum neubri keuseumpatan nyang sama lé Allah. Teutapi alhamdulillah, geutanyoe nyang na bak malam nyoe nyang ka trok keunoe inong dan agam, tuha dan muda, nyang ka ridha até teuh tateubiet dari rumoh. Seumoga keuhadiran geutanyoe bék salah dalam niatan. Beurôhlah geutanyoe salah sidroe daripada hamba Allah nyang tajak keunoe deungon makna dan tujuan dan harapan li wasiati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, peubuet tajak, meunan cit ilôn lôn jak keunoe bak droe, peubuet lôn jak. Saya hanya kepingin mengamalkan apa yang telah disampaikan oleh para sahabat-sahabat Rasulillah. Di antara laén nyang peugah masalah nyan yaitu Abi Sa'id Al-Khudri. Beliau selalu saja memberikan sapaan kepada ureuëng Islam nyang jak meurumpok deungon gobnyan lheueh hana lé Rasulullah. Putra neukheun, "Marhaban li wasiati Rasulillah." Seulamat datang keupada ureuëng droen banmandum nyang ka trok neujak saweue lôn, neupeugah. Seumoga keuhadiran geutanyoe bandum beulah kareuna lé geutanyoe taneuk jak teurimong wasiat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teurimong geunaséh keupada panitia nyang ka neupeugét acara nyang lagée nyoe macam deungon tema memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beurarti bak acara geutanyoe malam nyoe hana laén keucuali hanya untuk saboh tujuan. Sebagaimana tema memperingati Maulid Nabi, beurarti geutanyoe ingin mengkaji kembali, geutanyoe ingin mengingat-ingat kembali, geutanyoe ingin membicarakan kembali, dan selanjutnya mengakui dengan hati yang benar-benar suci. Peue nyang taakui, na sesuatu nyang dimaksud lé Allah di ateueh neupeulahé Nabi Muhammad. Meunyoe hana maksud dan hikmah, tentu saja Allah tidak memberikan, tidak mengkehendaki untuk hadirnya Nabi Muhammad keunoe u alam dunia. Lheueh hana lé para nabi-nabi, Allah Ta'ala neukirém keulayi Nabi Muhammad. Na makna, na tujuan, na maksud. Di antara maksud adalah untuk basyira wa nazira, menyampaikan kebenaran, mencegah manusia untuk tidak berbuat kejahatan. Lahé Nabi Muhammad, lahé aturan, aturan keselamatan dunia dan akhirat. Lahé Nabi Muhammad neujak bri haba peringatan keupada manusia nyang mantong na dalam dunia dang-dang kiamat. Peue neupeugah lé Nabi, peue teuma neujak peuingat lé Rasulullah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Dunia adalah teumpat talewat siat. Dunia bukan tempat yang abadi, tetapi dunia hanya sebatas kita memilih pribadi-pribadi diri sendiri untuk taneuk jak piléh droe, untuk tajak peuteuntée droe. Peue tapeuteuntée, tanyoe nyoe akan tatamong dalam syurga, ataupun geutanyoe sebaliknya akan taduek dalam neuraka. Tugas Rasulullah memberi tema dengan judul nyang neusabdakan lé Rasulullah. Peue neupeugah lé Nabi? Antara laén Nabi neupeugah, "Likulli syai'in tariqun." Tanyoe nyang taudeb dalam dunia nyoe, teuntée saja tanyoe hana taduek bak-bak thot. Lagée sigohlom na geutanyoe tatinggai di dalam sulbi ureuëng syiek agam, deungon keuheundak Allah, meulalui deungon ikatan nikah ma ngon yah teuh, akhirnya Allah Taala neupinah geutanyoe dalam rahim ma teuh. Watée tanyoe ka trok dalam rahim ma, setelah sampai pada waktunya nyang ka lheueh Allah Taala tentukan, akhirnya kita keluar daripada rahim menuju ke alam dunia. Kita tidak pernah berhenti di sini, akan terus berjalan, sadar hana sadar, tatem ngon han tatem, tanyoe wajéb jak, ho tajak, kita akan menuju kepada perjalanan selanjutnya, akan tasinggah juga sementara waktu, yaitu di alam barzakh. Setelah alam barzakh selesai, semuanya pasti akan keluar daripada kuburan menuju kepada mahsyar. Rasulullah neupeugah, sigohlom geutanyoe trok bandum keudeh u alam akhirat, na keuseumpatan siat geubri lé Allah Taala inoe di dunia. Seumoga geutanyoe-geutanyoe nyang na inoe dalam dunia nyoe siat sapo. Hai syedara meutuwah, tentukan pilihanmu, kita memilih syurga ataupun kita akan memilih neraka. Tanyoe akan tajak ukeue, akan tajak u likot. Tanyoe akan talanjutkan perjalanan. Adak han tatem jak, teutap geupeujak tanyoe lé Allah. Cuman neupeugah lé Rasulullah, "Seumoga gata bék salah tajak. Meunyoe peureulée gata taneuk jak dalam syeuruga, lôn peuleumah cara," neupeugah lé Nabi. "Wat tariqu ilal jannah ilmu." Meunyoe peureulée gata taneuk tamong dalam syeuruga, maka bék jiôh gata, hai manusia, daripada ileumé agama. Tuha muda hana menentukan siapa yang lebih duluan fana. Na nyang meuninggai ureuëng tuha, na nyang meuninggai ureuëng teungoh muda, dan na nyang meuninggai ureuëng teungoh balia, na nyang meuninggai teungoh balita. Itu adalah permainan dunia yang semuanya sudah ditentukan oleh Allah. Wat tariqu ilan nar al-jahlu. Tapeubiyeu droe gata, han tatem jak beuet, han tatem jak meurunoe, aneuëk hana jak, ma hana jak, lakoe hana jak. Kiban cit meunan laju udeb geutanyoe. Nabi neupeugah, meunyoe geutanyoe ka na umu 40 thon, nyoe nyang ka peuet 40 thon umu, wa iza balagha, dan apabila telah sampailah usia manusia arba'una sanah, ka trok 40 thon, óh watée umu tanyoe ka 40, tanyoe gohlom tapiôh bak buet nyang salah. Umu tanyoe ka 40, geutanyoe mantong tapeugét masalah deungon Allah. Peue teuma neupeugah lé Rasulullah, "Falyatahassab," maka bersiap-siaplah engkau untuk menuju dalam neraka jahanam. Bahaya tu. Bahaya udeb nyoe. Bék neupike udeb nyoe pura-pura. Tugaih tanyoe lam donya nyoe kon ikot-ikot pemilu. Tugaih tanyoe lam donya nyoe kon kampanye-kampanye sawa ék bupati. Tugaih tanyoe lam donya nyoe kon jak kampanye sawa ék presiden dan lain sebagainya. Artinya, bukan hanya itu saja tugas geutanyoe dalam dunia nyoe. Bukan sekedar cari uang untuk makan. Setelah itu kita diam, hanya menunggu kematian. Tidak. Peue cit, tatem han tatem, tapatéh ngon han tapatéh, Allah Taala ka lheueh geupeuteuntée, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Mau tidak mau, nyang ka udeb pasti akan maté, nyang ka trok dalam dunia pasti geutanyoe akan tatinggalkan apa yang telah kita pertahankan di dunia. Sidroe-droe, sidroe-droe geupuwoe lé Allah. Sidroe-droe geuyue minah lé Allah. Karena Allah hana neumeujanji geutanyoe na udeb singoh beungoh. Allah hana geumeujanji tanyoe mantong udeb sampoe malam singoh. Tapi nyang ka lheueh neumeujanji lé Allah dalam Al-Qur'an, soe nyang udeb wajéb maté. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tak usahlah kita bermimpi terlalu jauh yang bahwa kita masih muda akan hidup pada masa yang akan datang, akan hidup dengan masa yang lama, nyang lé geutanyoe na harapan bak masa yang akan datang. Allah hana geujamin ata nyan. Peue teuma jaminan Allah? Nyang ka udeb pasti akan meureumpok deungon maté. Sigohlom maté, tugaih geutanyoe peue? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Sigohlom geutanyoe meureumpok deungon keumatian, maka ciptakan sesuatu yang bermanfaat kepada droe geutanyoe. Ciptakan, peuna syara meutuwah, sesuatu nyang sesuatu nyan geuboh nan deungon ibadah. Nyang ibadah nyang tanyoe peugét, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Semoga kita juga mendapatkan amalan terindah di saat tateubiet lam donya tawoe dalam alam barzakh, ada kado terindah nyang akan geutanyoe peuleumah bak Allah. Nyang menjadi pertanyaan, dubnoe treb ka taudeb tanyoe dalam dunia nyoe? Nyang menjadi persoalan, dubnoe treb geutanyoe meujak-jak dalam dunia nyoe? Apa yang telah kita persiapkan untuk hari kematian geutanyoe? Nyoe Teungku, lôn meunan keujadian, droeneuh juga lagée nyan. Alangkah berbahagia orang-orang yang sempat bekerja keras untuk amalan akhirat. Alangkah bahagia orang-orang yang pernah mempersiapkan diri, memaksakan diri untuk hidup pada masa yang akan datang dengan masa yang paling indah. Dunia tempat perantauan, akhirat adalah tempat keabadian. Sebelum trok uroe akhirat, tanyoe wajéb tatinggai siat di alam barzakh. Alam barzakh hanya satu lubang untuk menanti kapan keputusan Allah akan geupeuteubiet geutanyoe daripada alam nyan menuju dalam mahkamah Allah Subhanahu wa Taala. Kuburan bagaikan alam rahim. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe kiban hi lé kuburan nyan, Nabiah, meunyoe neutanyong kiban hi kuburan, maka jawaban yang paling tepat, kita mesti membayangkan bagaimana di saat kita dulu hidup di alam rahim. Dalam rahim ma teuh nyang ka trok keunoe u donya, hana meusidroe ureuëng nyang hana geureumpok éh dalam pruet ma geuh. Hana lam donya nyoe manusia nyang dipeulahé lé ujeuen. Hana ureuëng lam donya nyoe nyang gobnyan trok dalam donya diintat lé angén. Hana. Makanya óh watée geutanyoe trok dalam kuburan, watée geutalikin geutanyoe lé ureuëng peutalikin, geuhôi kon nan yah, tapi nyang geuseubut adalah nan ma. Meuseue soe nan teuh? Pulan. Wahai Pulan binti Pulin, binti Fulanah. Wahai Fulanah binti Fulanah. Artinya, aneuëk ma. Pakon geupeugah aneuëk ma? Meunyoe memang hana geuseubut ma, meunyoe geupeugah aneuëk yah, gohlom teuntée geutanyoe nyoe na ayah nyang sah. Nyan hana pat tapeusalah. Mak lah keupastian. Sigohlom trok tanyoe dalam alam donya nyoe, tanyoe taéh dalam alam rahim. Lheueh alam rahim, lam donya nyoe siat, kiban akhirat lagée lam donya. Kiban teuntang uroe kiamat, lagée tinggai uroe nyoe dalam donya nyoe siat, ma uroe kiamat biet-biet. Taduek dalam alam barzakh, peureuseh lagée taéh dalam rahim ma. Tanyoe peureulée makanan, tanyoe peureulée minuman, tanyoe peureulée ija limbot, tanyoe peureulée teumpat éh. Dumpeue tapeureulée geutanyoe dalam alam barzakh. Maka, kuburan nyang akan geutanyoe tamong, boleh jadi kuburan itu tempat yang indah, boleh jadi kuburan itu adalah tempat yang bermasalah. Meunyoe andai kata nyang maté, nyang teubiet lam donya, ureuëng-ureuëng nyang punya nilai kebaikan, maka alangkah bahagianya dia kalau seandainya nyang tamong dalam kuburan manusia yang sibuk untuk melakukan kejahatan. Udeb lam donya nyoe, gobnyan abéh watée deungon geumeupaké sabe keudroe-droe geuh. Hana geureumpok peuteuntée droe lagée neuyue lé Rasulullah, maka alam barzakh akan berubah menjadi tempat yang sangat menakutkan, yang di dalamnya penuh dengan siksaan. Benar dan tidak, insya Allah akan geutanyoe teumé keudroe. Keyakinan itu akan pasti. Wa innal mauta haqqun, wa inna ni'mataha haqqun, wa inna azabaha haqqun. Udeb keupastian, maté keupastian, duek lam kuburan keunyataan, azeueb dalam kuburan ata ka lheueh geusimpan, nikmat dalam syurga itu adalah janji nyang ka lheueh geumeujanji lé Allah, nyang ka lheueh geupeuna manusia. Syedara-syedara ulôn tuan, bak malam nyoe, seumoga duek geutanyoe siat di sinoe na beureukat, na faedah. Sigohlom tasambong haba bacut treuk, meunyoe treb that han, hai lôn meujanji. Han lôn jeuet meujanji treb lôn duek ngon droeneuh. Kareuna keuadaan ka treb, ka treb ka meubuleuen-buleuen, bahkan ka meuthon-thon, Lôn kalon kareuna hana taéh ié, kareuna hék sabe-sabe, teungeut dan makanan hana gét leupah, ubat pih hana lé tajieb, kadang tareupok jieb, kadang hana. Han lôn jeuet peugah treb lôn duek ngon droeneuh. Pakon? Kareuna keuseuhatan nyang lôn rasakan hana keulonggaran. Nyoe lôn jak kareuna ka treb lôn meujanji, sira lôn jak sambong silaturahmi dan na nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Amanah demi amanah nyang mungken untuk lôn peugah akan lôn peugah. Nyang andai kata ata nyan han jeuet lôn peugah, adak neupaksa that, teutab ata nyan han lôn peugah. Sigohlom tasambong syedara meutuwah, tanyoe na dua boh masalah treuk ikeue nyoe. Tabeuet bacut, óh lheueh nyan meunyoe na peurtanyaan, meunyoe awai meurumpok peurtanyaan, ka geupeuék peurtanyaan keunoe ukeue lôn, nyan beureuti langsong tajaweueb, meunyoe ka seuleusai tanyoe talakée idin. Óh lheueh nyan saboh treuk, lôn na peue lôn lakée bak droeneuh. Seumoga nyan meunjadi amal teurindah bagi geutanyoe maséng-maséng. Masalah nyang neupeugah lé tim media tanyoe, neupeusapat seudeukah teurindah droeneuh cupo. Bang, bék na nyang lakée meuáh malam nyoe. Óh watée trok céléng ukeue bék na nyang lakée meuáh, kareuna nyan péng nyan kon keu lôn. Andai kata lôn lakée keu lôn, yakin lôn neubi, walaupun hana le. Teukeudi lôn jak dari Jeunieb keunoe u gampông droeneuh, u gampông Kulam malam nyoe. Nyoe keunoe lôn jak luwah meurumpok ngon ureuëng droeneuh. Lôn peugah bak droeneuh cupo. Lôn peugah bak droeneuh bang. Peue lôn peugah? Hai, idroe kukeuneuk jak woe u Jeunieb. Nyoe grah cukup grah kuka, deuk cukup deuk kuka. Neubi péng meu-10 ribée. Kubeudôh lôn kujak u rumoh droeneuh, kulakée péng bak droeneuh 10 ribée keuneuk woe u Jeunieb. Bak neukira-kira neubi peue han? Neubi. Meunyoe neubi, malam nyoe kulakée. Padub Abiya lôn jok, duek nyang seunang droeneuh. Teutapi tolong, hargai peurintah Allah, hargai peurintah Rasulullah. Nyang bék neujak peugah bak lôn, jok seudeukah ubé ikhlaih. Sabab nyang droeneuh beuet nyan, bék ôk neubeuet. Óh watée lôn peugah han treuk, ka dawa lom ngon lôn. Nyang jeulaih lôn malam nyoe kon lôn jak peungeut droeneuh. Gurée-gurée tanyoe ka lheueh geupeugah dalam neubeuet-neubeuet. Tanyoe tabeuet na sabe. Nyang gura teungku, kriet mantong lagée-lagée thot. Nyoe nyang gura. Dari phon jeuet meulasah taék beuet, teungku-teungku ka meuninggai. Nyoe ka gantoe teungku barô. Kitab-kitab ka meugantoe, tapi kriet geutanyoe sama lagée gohlom tabeuet. Na péng 15 ribée, mantong tajeuet seutôt lalu iék dompet, ôn 1.000 bunoe ho ka. Nyan cukup paléh. Beutôi paléh. Meuiblih that-that. Makna paléh bék neupiké gata, nyan paléh nyan bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Arab talbis gitu. Ho neumé teuma péng nyan neubian neupuwoe u dayah, ha? Kon. Gohlom peureunah lôn hue céléng lam gampông. Walaupun ka meuthon-thon lôn jak, gohlom peureunah lôn hue céléng untuk Rohul Mudi gohlom. Kon sombong, kon sok kaya, kon hana lôn tem mita, bahkan na ureuëng geupaksa untuk lôn teurimong, teutap meunyoe keu dayah, nyan lôn ilah dayah, bék, kon hana yum péng ureuëng droeneuh. Tapi na peue laén nyang teungoh tapeulaku uroe nyoe, nyang leubeh brat lom peunteng watée lôn rasa, daripada lôn puwoe u dayah, lôn jok keu aneuëk yatim i dayah lôn, lôn jok keu aneuëk ureuëng gasien, walaupun awaknyan deuk-deuk troe i dayah. Tapi péng malam nyoe teutap kareuna lôn ka lôn ikrar, ubena infak nyang meurumpok bak acara pengajian-pengajian lôn uroe dan malam, dari uroe lôn ikrar hingga deungon uroe nyoe, péng nyan akan lôn arahkan untuk pergerakan lôn keuneuk bantu aneuëk yatim, aneuëk ureuëng gasien nyang mantong diéh ateueh tanoh, nyang gohlom na rumoh, nyang óh watée musém ujeuen payah diplueng-plueng, dilimbot ngon plastik. Hai lôn nyang lé teungku meutuwah, jra lôn that-that ka. Seungsara mata lôn, beuban jiwa, daripada seutreh lôn, ka keuh nyoe ka lôn cok keusimpulan, ka 8 thon, péng akan lôn lakée bak ureuëng Aceh untuk lôn bela umat Nabi Muhammad. Jangankan di Aceh, u luwa nanggroe lôn jak deungon keugiatan lagée nyoe, teutap bak mandum ureuëng Aceh lôn lakée. Padub geujok, meunyoe na ureuëng tanyong padub jok, meunyoe geujok saboh rumoh sidroe geuh, lôn teurimong. Padum saboh rumoh? Hana trok 100 juta, paleng-paleng 70 juta, nyan ka le that. Kareuna tapeugét rumoh seudeurhana, memang hana rayeuk rumoh nyan, tapi sangat beurharga bagi ureuëng nyang gohlom na sapeue nan. Neubi meu-10 ribée jipo, neuniet péng 10 ribée nyan, keu droe neuh 2 ribée teungoh, keu lakoe neuh 2 ribée teungoh, keu ma neuh 2 ribée teungoh, keu yah neuh 2 ribée teungoh. Na le péng 10 ribée? Nyoe dubnoe treb ka taudeb ubé noe ka raya teuh. Ék cocok tanyoe tameuseudeukah keu ma teuh 2 ribée teungoh? Meunyoe biet neupeugah cocok, durhaka droe. Beutôi-beutôi aneuëk hana balah jasa tapeugah. Mak droen geupreh droen malam nyoe dalam kuburan. Yah droen geupreh droen malam nyoe malam dalam kuburan. Bék neujak peugah bak lôn, "Abiya, ka lheueh kukhanduri mulod bunoe." Hai bangai hai, ikée na si kukhanduri mulod. Kon droeneuh tok. Tanyoe udeb lam donya nyoe biet-biet keu akhirat. Padub ma Abiya lôn jok, lôn beurharap seumoga malam nyoe inoe gampông nyoe. Uroe nyoe gasien gob singoh gasien geutanyoe. Uroe nyoe yatim aneuëk gob singoh yatim aneuëk geutanyoe, syedara meutuwah. Nyoe lagée aneuëk manyak nyang céb-céb nyang dang ikeue ateueh panggong bunoe. Nyoe aneuëk yatim gampông droeneuh. Keubeutulan ayah jih meuninggai. Meunyoe lakoe tanyoe meuninggai, maka aneuëk geutanyoe lah nyang ék keunoe ateueh panggong nyoe. Gohlom teuntée teungku, malam nyoe awak nyoe ék. Kadang-kadang thon ukeue meunyoe na santunan lagée nyoe, aneuëk droeneuh tukang ék keunoe. Droeneuh neuduek i miyueb, neukalon aneuëk droeneuh iteurimong seudeukah bak gob. Ini kehidupan di dunia. Seumoga droeneuh paham. Pat rumoh nyan Abiya kiban cara talakée rumoh BMU, rumoh BMU hana pat lakée nyan. Lôn teurimong laporan bak masyarakat, meunyoe cocok na péng baru tapeugét. Hana proposal, hana sapeue. Nyoe di Pidie ban lheueh tapeugét mantong. Nyang saboh ban lheueh tajak jok, nyang saboh treuk teungoh geupeugét ipat di Bernut. Mai batée Abiya hana goe rumoh BMU meusaboh, gohlom na peungurus. Ramé-ramé awak lakée rumoh i batée. Até kungieng ureuëng batée, lagée aneuëk batée. Hana kudeungoe peugah haba lé droe ku ngon awak batée nyoe, kok jra ku ka. Karab abéh gampông, meunyoe keucamatan batée, karab abéh gampông lôn jak dari thon jameun. Nyoe malam nyoe lôn ka trok u batée lom. Ka trok bak droeneuh lom. Meunyoe malam nyoe lahé peungurus, neutem tanggong jaweueb bah BMU BO, insya Allah, dalam waktu dekat akan tacoba hue céléng keulai tapeugét rumoh aneuëk yatim nyang cocok tapeugét inoe daerah geutanyoe. Teutapi, kamoe hana meuteurimong peumintaan ureuëng po rumoh. Meunyoe ureuëng gampông seupakat, masyarakat seupakat, meunyoe na péng, insya Allah Taala tapeugét. Mak meutuwah, nyan óh watée neutiek seudeukah neuniet, "Ya Allah, ya Rabbi, ngon seudeukah nyoe, ya Allah, walaupun ubena neuniet beutrok pahala keu mak, beutrok pahala keu yah, ngon beureukat tameuseudeukah, seumoga beuphui langkah geutanyoe bak taibadat, beumudah urusan geutanyoe untuk tataubat di ateueh keusalahan nyang ka lheueh tapeubuet keupada Allah Subhanahu wa Taala." Nyan kheueh nyang jeuet lôn peugah ilée bacut, eunteuk tasambong lom. Cuman nyoe bék teulat aju-aju, roh mantong ramé teuh. Inoe tacok watée siat, dang-dang trok tajak seumaweue. Tasamadiah malam nyoe biôh. Nyang peurtama taniet beuneupeutrok lé Allah keupada Rasulillah, keupada para sahabat, para ahli keuluwarga bandum. Keuluwarga Nabi, keuluwarga para sahabat, para ulama, para syuhada, para aulia di mana pun berada. Dan keupada mak dan yah geutanyoe nyang ka takeubah dalam lampôh jeurat, entah iyup bak pisang teuh ma tanyoe ka geuéh meuthon-thon, hana tareumpok jak saweue. Nyoe malam nyoe ka meureumpok teusiat ramé-ramé, neubaca beuikhlaih, beutrok bak até cut neuh, nyang bahwa tanyoe seudang tameudoa keu ureuëng syik droe teuh maséng-maséng nyang ka lheueh geukeubah aneuëk inoe dalam dunia. Seulanjutnya taniet keupada geutanyoe nyang beusamadiah, beuneubri keumudahan di Allah Taala bak tabuet ibadat, beugeupeujôh geutanyoe bak buet maksiat, beugeutulông tanyoe lé Allah Taala dan ahli keuluwarga geutanyoe untuk bisa berbuat yang diperintahkan oleh Allah beuék tatinggalkan nyang geularang lé Allah. Nyang seulanjutnya, takasat keupada gurée geutanyoe nyang ban neuwoe bak Allah. Beuklam, lôn deungoe beurita, teungoh beuet di gampông Tibang Pidie, tiba-tiba jeuem poh 11 lewat 15, itamong WA bak HP. Lôn buka kareuna le that goe itamong, lôn buka. Rupanya Aceh kembali berduka. Hana trok 100 uroe teungku, dua droe geucok lampu agama lé Allah. Nyoe ka tinggai sabe keudroe-droe teuh. Bék lé neupeubrok akai droeneuh syedara meutuwah. Bék neupeubeuo droeneuh lé. Beuneudeungoe ata kupeugah nyoe. Sabab ilôn han kutem riwang bak gampông-gampông thot. Teukeudi lé lôn peugah haba malam nyoe ngon droeneuh, buleuen ukeue yue jak lom lôn keunoe, lôn tem jak, nyan lôn pike-pike lé keulayi. Sabab kon ureuëng droeneuh mantong syedara. Meusaboh Aceh nyang reuncana sampai bak saboh nyan akan lôn jak seulama mantong na umu geubri lé Allah. Lôn keuneuk saweue aneuëk yatim, kon aneuëk yatim lam gampông droeneuh tok. Ubena aneuëk yatim nyang na di Aceh, reuncana lôn keuneuk jak meu'ah desya sigoe-goe sapo. Walaupun hana lôn jok sapeue, hana lôn teupeue jok, paling tidak saya telah bertemu dengan aneuëk-aneuëk nyang neusayang lé Rasulullah, hamba-hamba nyang neusayang lé Allah. Trok beurita, Abu geutanyoe Abu Langkawi ka neuwoe bak Allah. Soe Abu Langkawi nyan, Nabi ah? Abu Langkawi neubeuet i Mudi ma. Lagée tanyoe teupeue, neubeuet jameun di Masjid Raya Samalanga bak Abon. Di antara aneuëk murit Abu Langkawi, nyan nyang ka makruf geutanyoe teupeue adalah Abu Mudi. Nyan Abu Mudi aneuëk murit Abu Langkawi. Ayah tho aneuëk murit Abu Mudi. Makanya Abu brat that teupukul nyoe. Baru 60 uroe neuhadapi keusedihan meuninggai aneuëk murit nyang neusayang, ayah tho di Jeunieb. Beuklam, Allah Taala neucok gurée untuk woe bak Allah. Nyoe lôn bileueng ureuëng tuha ikeue droe sigoe treuk beuh. Ureuëng tuha biet-biet, kon tuha layée keumudian tuha geutanyoe. Ha, tuha na jeuem keu bijéh pih. Ha, meunyoe biet tapula modern tuha geutanyoe, kayée-kayée nyang ka udeb maté lom. Peunyakét. Hai meunoe. Taseumbahyang tan sapeue hana geujeulaih teuh lom. Meunyoe tajak keudeh u Aceh Selatan, ureuëng tuha uroe nyoe meunyoe na dua lhée droe teuk. Di Labuhan Haji, bak dayah Abuya Muda Wali, yaitu aneuëk Abuya, na nyang tuha mantong. Talingkeue ukeue nyan bacut treuk, ukeue Aceh Selatan ataupun ukeue Labuhan Haji, na sidroe nyang tuha, aneuëk Abon Adenan ataupun aneuëk Nek Abu Bakungan. Nyang sidroe ka meuninggai 2 thon nyang ka u likot, 3 thon nyang ka u likot. Saboh glah neubeuet ngon Abu Mudi nyang geukheun lé ureuëng geutanyoe, meunyoe ureuëng di Batée nyang beuet di Mudi ataupun ureuëng nyang turi beuliau, geuboh nak geuhôi Walid Bakungan ataupun Walid Marhaban. Gobnyan na abang geuh. Abang beuliau nan Abati Baidawi, pimpinan dayah Ashabul Yamin nyang na di Bakungan. Lhée droe. Ureuëng ploh ribée. Ureuëng meureutôh ribée di Aceh Selatan. Tapi nyang tuha lhée droe. Nyang muda-muda na. Bahkan ka lheueh neupeugah lé Saidina Ali, meunyoe ulama ka meuninggai, nyan bagaikan teujadi satu lubang nyang tak pernah bisa untuk ditempel kembali. Gadôh ulama hana soe gantoe. Pajan barô aman nanggroe? Aman nanggroe watée lahé ureuëng gantoe. Soe keuneuk gantoe teuma? Entah ngon uroe nyoe gohlom na ureuëng gantoe. Idéh lhée droe. I Banda Aceh nyoe, nyang tuha na Abu Madinah, peuet. Na Abu Daud Hasbi, ka tuha na bacut, reutak Abu Mudi, limong. Kah. Óh lheueh nyan tawoe keunoe, nyoe tabileueng nyang tuha. Tawoe keunoe Pidie, barokon na Abu Langkawi. Awai na Dek Abu di Lampôh Tuah. Nyoe mandua ka geuwoe bak Allah. Abang ngon adék ka woe bak Allah. Na sidroe treuk ayah Caleue. Nyoe uroe nyoe sidroe tinggai nyang tuha. nyang meugrak-grak, meujak-jak, tapi leumoh ka leumoh that. Na nyang di miyueb nyan, Abu Ilot. Gohlom trok 10 droe. Ureuëng Aceh 4 juta leubeh. Ék mungken geuuroh lé ureuëng peuet droe limong droe. Óh lheueh nyan, tawoe u Pidie Jaya, sidroe tinggai. Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng nyan soe? Gurée Abu Mudi, gurée Abu Langkawi, gurée Ayah Caleue, gurée daripada almarhum-almarhum nyang ka neuwoe bak Allah, Abu Langkawi, beliau punya guru, yaitu Abon di Samalanga. Óh lheueh nyan, di Samalanga, lhée droe treuk nyang tuha. Soe? Abu Mudi, Walid Nuh, Abu Narongan. I Jeunieb hana lé ureuëng tuha. Nyang tuha i Jeunieb hana. Na nyang tuha, tapi hana tuha that. Abang almarhum Ayah Thok, Ayah Hasan. Awai na ayah, na Abu Tu Blang Blahdeh. Awai neuwoe Abu Tu. Ukeue nyan awai na Beuti Abah Bulok, ka neuwoe bak Allah. Ukeue nyan na adak hana tuha that, tapi ka leumoh na, ka sakét-sakét. Ayah Cetro. Keudeh u timu, u timu jih na Abu Manan. Ukeue nyan keudeh u Lhok Nibok na Meulintée Abu, Abu Lhok Nibok. Adak hana tuha that. I Lamno na sidroe. Ukeue nyan Teungku, meunyoe takeudi taneuk kalon laju-laju, laju-laju, nyang na Abu Paya Pasi. Meunyoe bit tahitong, 10 na. 10 droe nyang mantong aktif bacut-bacut. Neuci bayang siat, soe keuneuk jamin geutanyoe dalam donya nyoe, meunyoe para gurée-gurée nyoe sidroe-droe geuwoe bak Allah. Maka malam nyoe tasamadiyah keupada mandum gurée-gurée geutanyoe, wabil khusus nyang ban woe bak Allah, Abu di Lamkawi, Ayah Thok, dan gurée-gurée tanyoe nyang laén. Tabaca meupadum goe trok, dang-dang trok tajak rumpok saweue, dang-dang tarumpok jak keudeh u Lamkawi. Maka tameudoa bak Allah, beuneubri lé Allah Taala ngon beureukat samadiyah nyoe keu ureuëng nyan beuneubalah keubajikan, beuneupeurampôn keusalahan. Keupada gurée tanyoe nyang mantong panyang umu beugeubri keuseuhatan, sira tameudoa bak Allah, beuseugera neubri lé Allah Taala para peungganti nyang akan melanjutkan program ta'alluq di ateueh bumoe Aceh nyang memang tanyoe lawét nyoe teungoh tapreh bahagia, teutapi dari phon lahé sampoe ngon karab maté teuh nyang na tarumpok i Aceh sabe-sabe seungsara. Bék ilée tapeugah peue laén jipo kan? Gah tabloe payah meurupah. I Aceh dum gah. Tapi ubé putéh u nyoe plôk gah payah meurupah. Udeb deuk-deuk troe. Kon salah gob ngku, bék na peusalah peumeurintah. Peumeurintah nyan hana salah hai. Pakon hana salah, tanyoe piléh. Aneuëk hana salah, nyang salah ma ngon yah. Han lahé peumeurintah nyan hana tapiléh lé geutanyoe. Meuseu pemilu nyoe tanggai 27. Meusidroe hana soe jak u meulasah. Ka geupimpin lé tông soe. Hana tapiléh, hana tajak aju. Meunyoe ka tajak, tanyoe jok suara. Soe nyang tapiléh, nyan keuh nyan peumimpin geutanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng gét, lahé peumimpin gét. Meunyoe tanyoe brok akai, akan lahé peumimpin brok akai. Nyan han jeuet han. Kiban u meunan minyeuk. Ma daripada peumeurintah rakyat. Meunyoe hana rakyat, bék ilée tapeugah gubernur, bupati, meupresiden hana. Makanya beugét-gét na teumiki. Bék bangkai jok péng 50 ribée han beungoh lé droeneuh. That murah yum neuh, boh 50. Boh 100. Ladôm 500, dua boh rumoh. Asai kabi péng 500 ribée keu lôn, nyan masa boh rumoh kupiléh kah. Meunyoe lagée nyan cara tameumilih, euntak ngon maté teuh hana peumimpin. Piléh peumimpin nyan ibadat, sabab ngon buet peumimpin nyan meunyoe gét jipeubuet, tanyoe ureuëng piléh na pahala. Meunyoe brok ipeubuet jih, tanyoe ureuëng piléh meurumpok desya. Bék neutem barang-barang kaho. Neutimang-timang. Mami neutanyong bak lôn, soe kupiléh ma Abiya, meunyoe meunan neupeugah hana kusoe piléh lé nyoe. Soe kupiléh? 2029, reuncana ilôn kuék droe. Untuk kali nyoe gohlom kuék. 2029, ha, meunyoe yakin bak lôn na keubaikan, berarti 2029 treuk kuék lôn. Bak ureuëng nyoe ka lheueh kupeugah, nyoe jak aju hana kutham-tham. 2029 piôh mandum keuneuk jak droe ku. Kana awak droe keutok ureuëng po Aceh, nek lôn na sigoe prang jameun. Meunan kupeugah bak awaknyan, ipeugah ka jeuet Abiya, berarti kamoe jak lé. Nyoe 2029 hana kuakompanye lé, ka lheueh kukompanye malam nyoe kah? Ha, nyoe baliho ipat kanai. Ipat baliho. Ketua panitia, nyoe baliho nyoe kubah that. Beugöt neukubah. 2029, baliho nyoe suet lom. Bék lé inoe neulhat. Bak pintoe rot meulasah, bék hana meuri gubernur teuh. Nyan kompanye lé BO, bék gob tok kompanye ilôn kan jeuet cit. Ka, inoe tapeuphon samadiyah, tameudoa bak Allah. Seumoga ngon doa geutanyoe malam nyoe beuneupeulahé lé Allah Taala peumimpin nyang yö keu Allah, nyang sayang keu geutanyoe rakyat. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وآلهم وصحبهم أجمعين. وإلى ملائكة الله المقربين وإلى روح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية العشرة المبشرة بالجنة وإلى سائر الصحابة وقرابة النبي صلى الله عليه وسلم كلهم أجمعين. وإلى أرواح أهل طريقتي وأهل سلسلة هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولمعلمينا كلهم أجمعين ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحابتنا ولقراباتنا ولمن له حق علينا وأوصانا وأوصينا بدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وخصوصا إلى روح عبدك الذليل Teungku Haji Ishak bin Ahmad، وإلى روح عبدك الذليل Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab، وإلى أرواح شيخنا ومشايخنا ومشايخهم أينما كانوا وكان كائن في علمك يا رب العالمين. اغفر لنا يا الله ولهم، وانصرنا يا الله ولهم، واهدنا إلى صراط المستقيم، ببركة سورة الفاتحة، وببركة نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تقبل الله منا ومنكم، منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. neupeulahé dalam keuhidupan kamoe peumimpin nyang hana agama, nyang hana sayang keu agama, nyang han item bela agama, nyang han item bela keubeunaran, nyang han item tegakkan keubeunaran. Neubri, ya Allah, bék sampai kamoe nyoe dipimpin lé manusia nyang hana sayang keupada kamoe, hana sayang keupada keuluwarga dan rakyat nyang na dalam donya nyoe. Keu droeneuh hana yo, keu kamoe pih han itueng, ya Allah. Nyoe kheueh harapan geutanyoe. Han gét syedara meutuwah. Agama, meunyoe nyang pimpin, pimpinan nyoe hana meuagama. Tanyoe bandum punya reuncana, tanyoe mandum punya harapan, tanyoe mandum na keuinginan. Droe deungon lôn saban, meunyoe tapeugah jra udeb lam donya nyoe, sama-sama jra. Meunyoe tapeugah beuban tanyoe dalam dunia nyoe, sama-sama meubeuban. Memang keunyataan udeb dalam dunia adalah beuban. "Ad-dunya darul hazan," neupeugah lé Rasulullah. Dunia adalah satu tempat yang pada ini tempat tidak akan pernah ada ketenangan dan kebahagiaan. Illa, kecuali nyang na seunang, nyang na aman, dan nyang na kebahagiaan hanya orang-orang yang siang dan malam hanya untuk mau melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah. Bak malam nyoe, lôn jak duek ngon droeneuh siat mak, abang tuah, walaupun dalam watée singkat. Sebagaimana nyang ka geutanyoe kalon, perjalanan udeb dalam dunia nyoe peunoh deungon lika-liku. Udeb dalam dunia nyoe memang hana keuteuntuan nyang bisa geutanyoe jadikan tujuan nyang meundasar, keucuali nyang bisa geutanyoe jadikan tujuan nyang abadi. Kita hanya ingin kembali keluar daripada dunia, mendapati diri dalam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehadiran Baginda Nabi Muhammad di ateueh peurmukaan donya nyoe, neujak Nabi geutanyoe keunoe u dunia, Nabi hanya neuutuskan lé Allah untuk neuyue jak bri beurita nyang pasti kepada siapa pun boleh terjadi. Siapa saja manusia yang ka pernah hadir ke dunia, maka dia wajib hadir menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang, tanyoe tajak lam donya nyoe, neuyue jak lé Allah. Allah mengkehendaki kita hadir ke dunia. Tapi sigohlom tajak, Allah cukup jai geu neubri peuringatan geutanyoe. Geupeuingat geutanyoe lé Allah watée mantong taéh dalam pruet mak teuh. Berulang kali Allah Taala yue jak malaikat nyang neuboh nan deungon malaikat muwakil. Malaikat nyang tugas beliau hanya untuk memastikan keadaan geutanyoe aman di dalam alam rahim. Dan setiap malaikat neujak, neutanyong kiban keadaan geutanyoe. Dan malaikat juga neutanyong, "Hai hamba Allah, kiban pilihan droe keuh, peue kajak keudeh u dunia ataupun droe keuh hana jadeh kajak?" Allah Taala geuyue tanyong ata nyan bak lôn, kajaweueb nyang beutôi, ngat lôn tuoh bri jawaban bak Allah. Geutanyong ngon hana geutanyong lé malaikat, teutab nyang ka lahé nyan na dalam keuheundak Allah. Pakon man Allah Taala geuyue jak malaikat? Supaya ada saksi yang akan bertanggung jawab di ateueh perjalanan geutanyoe dalam dunia nyoe. Teungku-teungku, hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Dari sekian treb geutanyoe tajak keunoe u dunia, bermacam masalah ka lheueh geutanyoe hadapi, bermacam hal ka lheueh tanyoe kalon dengan pandangan yang nyata. Dan sampai dengan hari ini, kita masih bertanya-tanya, kapan kita akan bahagia? Ék na ilée bahagia ukeue nyoe mé tatanyong. Bahagia teungku kon dikeue mata, tapi bahagia nyan ata nyang geupeurasa lé Allah. Lôn ulang sigoe treuk, bahagia kon ata tareuncana. Bahagia memang ata nyang tahawa, tapi nyang peuteuntée rasa nyan hanya satu yang bisa, itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe peureulée tanyoe bahagia dalam dunia nyoe, Meunyoe peureulée geutanyoe untuk geuteurimong lé Allah Taala deungon sigala keuadaan geutanyoe, meunyoe tapeureulée lé geutanyoe, tanyoe nyoe beuna sabe-sabe dalam ridha Allah, maka Allah neupeuingat geutanyoe bék salah jalan, bék salah tujuan, bék salah lé geutanyoe taajak akal dan pikiran untuk terus bisa melakukan ataupun menghayal sesuatu nyang neugalak lé Allah. Bék tabalek reuncana syedara meutuwah. Na neutukon salah pikiran teuh gara-gara tanyoe berhubungan dengan nafsu. Kenapa pola pikir geutanyoe salah? Tanyoe geuyue seumike kon keu donya, geuyue pike keu akhirat. Donya nyoe hana payah tapike brat-brat that. Pakon donya nyoe hana payah pike brat-brat that? Untuk kebutuhan dalam dunia, semuanya sudah ada dalam jaminan Allah. Meunyoe droeneuh neupeuragu droe di ateueh jaminan Allah, berarti geutanyoe gohlom sah taakui Allah sebagai Tuhan. Lôn ulang sigoe treuk. Masalah peukara udeb lam donya, seunang susah, kaya gasien, bahagia seungsara nyang na dalam dunia, itu tidak ada hak bagi manusia untuk mempelajarinya, tetapi kita diberikan kesempatan untuk memilih mana yang lebih baik. Terjadi dan tidak sudah ada dalam ketentuan Allah. Peue neupeugah lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Meusidroe ureuëng pih, tidak ada seorang pun, tidak ada satu makhluk pun nyang ka trok keunoe dalam dunia kecuali makhluk nyan ka lheueh geupeuteuntée lé Allah, raseuki jih ka lheueh geukeubah lé Allah. Tanyoe manusia tapeususah droe teuh keu makanan, nyan teungku nilai keuhidupan geutanyoe. Pikeran geutanyoe leubeh reundah daripada pikeran glang nyang na dalam tanoh. Glang aneuk mata hana tateupat, igoe di hana deuh, óh watée lheueh iseumajoh, itoh ék nyan bibi raya. Ék glang. Ka hana tanoh blang jih. Hana bau jih, hana neuheun, hana kidée. Itoh aneuk leubeh bak aneuk ureuëng. Pajan na neudeungoe lé droeneuh, glang tée diuroh surat PKH? Pajan na takalon lé geutanyoe manok nyang tanyoe peulihara, jih nyan ijak meudawa ngon geutanyoe watée hana makanan. Imita ju keudroe bacut-bacut. Maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, bék neupeususah droe teuh. Keubah donya, donya nyoe teumpat susah. Tateurimong han tateurimong, lam donya pasti susah. Nyang hana susah lam donya soe? Tok ureuëng nyang geuikuti atoran Allah. Soe nyang hana susah? Nyang tem ikuti atoran Allah. Soe nyang ikuti atoran Allah? Neupeugah dalam Al-Quran, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Aulia-aulia artinya manusia-manusia hebat yang imannya sudah pasti benar. Andai kata gobnyan gohlom beutôi uroe malam mantong geutem jak meurunoe, hana geujak ngieng soe tukang peurunoe, ateueh nama na beuet sabe geujak, gobnyan geujak dalam donya nyoe meukarat-karat geuh, gabuek geuh, hana geureumpok pike ureuëng mupake, hana geureumpok peureumeun gobnyan ureuëng meudawa, dan han geureumpok deungoe ureuëng nyang meufitnah keupada gobnyan. Pakon? Karena dia sedang sibuk mencari ridha Allah Taala. Meunyoe peureulée tanyoe keuneuk udeb bahagia lam donya nyoe, modal jih cuma saboh. Peue saboh? Até beugét. Beugét niet, beujroh zan geutanyoe deungon Allah Taala. Neupeugah lé Rasulullah, "Lôn bak saboh uroe neujak malaikat Jibril, Ruhul Kudus, datanglah Ruhul Kudus bertemu denganku," kata Rasulullah. Siapa itu Ruhul Kudus? Itulah Jibril. Meupeugah lé awak Kristen, Ruhul Kudus nyan ipike Nabi Isa. Meunyoe geuseubut dalam Al-Quran, Ruhul Kudus adalah Jibril. Artinya jiwa yang benar-benar bersih, tidak ada kepentingan apapun. Jibril lah yang jak intat Nabi Isa watée nyan dalam rahim Siti Maryam. Peue neupeugah lé Jibril? Nyoe seumoga beujeuet iéleumé keu geutanyoe. Tanyoe tajak keunoe malam nyoe, lagée haba tapeugah bunoe, liwasiyati Rasulillah. Taneuk jak teurimong wasiat Nabi. Han ék tateurimong lé geutanyoe wasiat Nabi Muhammad, meunyoe geutanyoe mantong tapeubuet maksiat. Lôn ulang lom, han ék tateurimong lé geutanyoe wasiat Nabi Muhammad, meunyoe geutanyoe mantong galak dalam buet maksiat. Andai kata geutanyoe hana lé tapeubuet maksiat, tapi geutanyoe han tatem taubat di ateueh keujahatan nyang pernah tanyoe lakukan. Neupeugah lé Allah Taala bak Rasulullah, neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Muhammad, peugah that bak awak nyoe beuyôi keu lôn. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Tanyoe han geubri maté lé Allah keucuali beudalam Islam. Han item maté tanyoe dalam Islam keucuali beuseulamat iman. Han seulamat iman geutanyoe di hadapan Tuhan meunyoe geutanyoe hana yö teuh keu Allah. Dan han sah tanyoe tapeugah droe yö keu Allah meunyoe geutanyoe gohlom tapeuglah droe deungon iéleumé fardhu ain. Nyoe keuh nyoe Teungku nyang teungoh tapeugét peujuangan lawét nyoe. Nyoe ék beuet geutanyoe malam nyoe, nyoe beuet peue nyoe? Nyoe geutanyoe adalah beuet iéleumé fardhu ain. Teutapi peungajian umum akan tapeugah bacut-bacut sapeue. Di dalam nyan na fiqah, di dalam nyan na tasawuf, di dalam nyan na tauhid. Keuadaan nyang lagée nyoe macam han sép Teungku tapeugét sithon tiga. Nyoe lagée tanyoe peulaku nyoe han sép sithon tiga. Meunyoe tapeugah tapeugét tiep uroe han sép péng, hana geuyue glöng tanda sabe-sabe Teungku. Nyoe pat meulasah ubé raya. Pat balée na. Nyoe lagée nyoe ramé neubeudôh neujak ék beuet malam nyoe. Watée beuet ikeue nyoe di meulasah, meunyoe beutôi droeneuh umat Nabi Muhammad, lagée nyang ka neupeugét maulid bunoe uroe, ka neusurak neupeugah rata sagoe, "Lôn kujak bak maulid," beurati droeneuh ka neujak bak lahé Nabi. Taakui lé geutanyoe, Nabi Muhammad nyoe memang na, walaupun hana pernah meurumpok deungon Rasulullah, tapi kita yakin Muhammad itu ada. Meunyoe tayakin na Nabi Muhammad, hai syedara meutuwah, beuneuyakin agama Islam nyoe peujuangan Rasulullah. Bék lé neutiek-tiek beuh. Han seulamat agama meunyoe hana iéleumé agama. Meunyoe han tatem meurunoe, hana saheh iéleumé dalam udeb tanyoe, nyoe udeb tanyoe Teungku meungamba. Uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Peue sabab? Karena masa dalam dunia hubungan geutanyoe uroe ngon malam dengan syaitan, dengan musuh Tuhan, dengan nafsu yang selalu tidak meridai dengan keputusan Allah Taala. Kheun Rasulullah, lôn neujak peuingat lé malaikat Jibril bak saboh uroe. Peue treuk neupeugah lé Jibril, "Wahai Muhammad, tidak akan pernah terjadi kematian bagi siapa pun." Tapeugah siat bak ureuëng nyoe, tapeugah siat bak hamba-hamba Allah, bak sahabat droe, bék ijak peuyö droe keu maté ngon gara-gara deuk. Bék ijak peuyö droe keu maté gara-gara na masalah macam-macam. Meunyoe gohlom trok, meunyoe gohlom abéh raseuki nyang ka lheueh geumeujanji lé Allah, han maté dilée jih. Hana soe pajoh jatah makanan, jatah minuman nyang ka geupeugét lé Allah Taala keu jih. Nyang keu jih tanyoe han geubi cok-cok ata gob. Man pat taturi teuma ata geutanyoe ngon ata kon ata geutanyoe, Abiya. Nyan meunyoe peureulée neuturi, na iéleumé fiqah tukang peujeulaih ata nyoe. Na iéleumé tasawuf tukang peujeulaih ata nyan ata geutanyoe peue kon. Neupeugah lé Jibril, "Muhammad, siapa pun tidak akan pernah bertemu dengan ajal kalau dia belum selesai mengambil semuanya jatah yang ada dalam dunia." Dan meusidroe pih hana maté ilée meunyoe tempo duek lam dunia gohlom trok janji deungon Allah. Man pakriban Jibril? Manoe. Nyang neupeugah lé Allah Taala bak lôn, neupeugah bak droeneuh. Neuyue mita lé Allah Taala dalam donya nyoe. Raseuki nyan ka geupike lé Allah. Raseuki jih ka lheueh geukeubah lé Allah. Tinggai geujok jih icok. Meunyoe peureulée lakée bak Allah, tugaih manusia yang paling utama adalah menuntut apa yang diperintahkan oleh Allah. Karena watée hana treb, tugas tanyoe dalam dunia nyoe menyelesaikan perkara kesempurnaan iman. Tugas tanyoe dalam dunia nyoe menyelesaikan perkara kesempurnaan Islam. Kon tugaih geutanyoe geuyue selesaikan kehidupan dunia. Donya nyoe han selesai, adak beurangkaban tanyoe peuselesai, dunia tetap dia pada hak dunia. Artinya, dunia ini akan fana, apapun, bagaimanapun kehebatan manusia mempertahankannya. Man pakiban, peugah bahwa nyoe akai beugöt. Masalah rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Masalah nyawöng jih dalam jaminan Allah. Tugaih manusia adalah menuntut apa yang dikatakan dengan kebajikan. Nyang laén lom jibri. Nah, putra tanyan, neupeugah lé Jibril, "Wahai Muhammad, meunyoe memang hamba Allah, umat gata, uroe malam jih ka dimita nyang namanya kebaikan, fattaqullah." Ngat meureumpok lagée direncana. Nyoe geutanyoe maksud jih. Tanyoe kop le kuoh lam donya nyoe. Ngat mudah tateumé nyang tarencana lé geutanyoe. Ngat leubeh mudah tanyoe untuk tapeubuet ibadat. Mandum tanyoe nyang na lam donya hawa tajak haji ngku. Nyoe tanyoe nyang na ikeue, nyoe tanyoe nyang na di sinoe, nyang mantong sehat, nyang memang tanyoe mantong teuga, bahkan ureuëng tuha sendiri, adak geutanyoe ureuëng paleng gasien, tanyoe mantong beumimpi beutareumpok jak u Tanoh Suci. Mandum tanyoe hawa taneuk jak ngieng Ka'bah. Mandum geutanyoe hawa taneuk jak kalon kubu Rasulullah. Nyan tujuan geutanyoe syara meutuah. Adakah tanyoe akan trok ataupun pakiban? Neupeugah lé Jibril, "Hai Muhammad, peugah bak awaknyoe, tapeurunoe lé gata, bagaimana mereka cara, bagaimanapun mereka harus bisa hadir setiap saat untuk yö keu Allah." Seulama awaknyoe diduek dalam donya, meunyoe jih ka yö keu Allah, Allah na geubri peurintah keupada hamba, geuyue peugah bak lôn meulalui gata, tugas mereka mencari yang halal dan Allah melarang mereka mengambil yang haram. Ingat, eh? Ho mandum. Peusan Nabi Muhammad bak geutanyoe, ata neuteurimong bak Jibril, "Muhammad, peurintah Allah keupada hamba nyang na lam donya, nyang peurtama, fattaqullah, mereka mesti takut keupada Allah." Bék yö teuh keu peue laén, beuyö teuh keu Allah, dan beutatem peuyö droe deungon ata nyang geuyue peuyö droe lé Allah. Tapeuyö droe deungon nyang geuyue peuyö droe lé Allah, nyan sama deungon yö keu Allah. Lagée cuntoh, yö keu neuraka. Keu neuraka nyan seubeutôi jih hana peureulée tapeuyö droe teuh. Tapi, geutanyoe uroe nyoe tapeugah yö keu neuraka, pakon yö teuh keu neuraka? Peurintah Allah, geuyue peuyö droe keu neuraka. Keuma keu yah teuh, geuyue taát lé Allah. Na meudeh hana tataát cit, kareuna peurintah Allah. Keu aneuëk yatim, keu ureuëng gasien, keu amar ma'ruf nahi mungkar, nyoe geuyue peugét peurhatian lé Allah. Meunyoe meukaleueng ata nyoe deungon peue laén, geuyue keubah peue laén geuyue cok ata nyoe. Supaya ngat leubeh mudah geutanyoe yö keu Allah. Nyoe kaedah cara tamudeb. Kiban cara geutanyoe ngat yö keu Allah? Meunyoe peureulée bubagaih trok rasa yö keu Allah, Allah neubri alamat, Allah neubri kaifiat. Caranya adalah dengan cara mencari yang halal, jangan pernah kita berani mengambil yang dilarang lé Allah, apapun bentuknya. Nyoe kon bak péng mantong, Bu. Keuhidupan sama cit. Tanyoe geuyue cok keuhidupan nyang haleue, han geubri cok keuhidupan nyang hana haleue. Cara tamudeb na cara nyang haleue, trok bak tingkat hubungan deungon keuluwarga, hubungan suami istri, inan na ata nyang haleue, inan na ata nyang hareuem. Bergaullah dengan suami istri dengan cara nyang geupeuhaleue lé Allah. Bék tapeugét masalah dengan ata nyang geupeuhareuem lé Allah. Meunyoe tanyoe seuring that tameurusan ngon ata hareuem, brok akai teuh, Teungku. Teumasok ata nyang hareuem kon makanan. Talakukan larangan Allah. Allah ka neutham, itanyoe tapeubuet. Allah han geubri peubuet, itanyoe tapeubuet. Nyan beurati tanyoe ka tatreun dalam buet hareuem. Toh cuntoh, tanyoe han geubri kheun keu gob, takheun cit. Tanyoe han geubi upat gob, taupat cit, nyan geutanyoe ka tauet ata nyang hareuem, hai syedara meutuwah. Tameudeungki-deungki, rusak pikeran geutanyoe kareuna dipeungaroh lé nafsu amarah. Hana teunang jiwa geutanyoe kareuna beureumasalah deungon desya keupada Allah. Pakon uroe nyoe geutanyoe dawa sabe keudroe-droe? Kareuna geutanyoe gadôh talumpoe ata nyang hana geupeuizin lé Allah. Pakon uroe nyoe dawa? Nyoe lagée nyoe teungoh dawa rayeuk, Teungku. Sagoe jih peudaleh keu ureuëng jih, awak jih peudaleh keu ureuëng jih, awak laén lom peudaleh keu ureuëng laén lom. Nyoe lawét nyoe syedara meutuwah, yo galak tateumé udeb lam donya nyoe. Meunyoe maté teuh dalam dua uroe nyoe, awak-awak Samadiyah dit. Kareuna beda dukungan. Hana saban tim. Meuseu lôn kutakong Teungku Pulan, maté kutreun malam nyoe. Ka meugah lôn ka meuninggai. Tanyong lé ureuëng, pajan that Samadiyah teuma? Gobnyan uroe geudong lé. Na peutanyaan gobnyan uroe geudong. Uroe geudong ka rot syedara ma jih. Poh rot tadong. Rot syedara ma jih tadong. Rot syedara ayah jih. Tapi meunyoe hana sama tadong, hana payah tajak lé keunan. Pakon? Hana idong rot geutanyoe jih. Ngeuri that udeb lagée nyoe. Ngeuri that. Pakon sampai keujadian lagée nyoe? Kareuna lé geutanyoe berselisih dalam pemahaman. Pakon selisih dalam pemahaman? Karena punya keinginan kepada dunia. Kuulang sigoe treuk beuh. Pakon sampai dawa ureuëng uroe nyoe? Karena meukleh-meukleh pikiran untuk rupah dunia nyoe. Coba kita sama tujuan. Kalau tujuan untuk agama, beda ureuëng nyang tadukong, nyoe ata nyang biasa tu. Beda pilihan. Lôn kudukong si A, idroen dukong si B. Sama-sama tanyoe taseumike, agama beugét, nyan insya Allah han dawa. Lôn ulang lom, idroe neudukong si A, lôn kudukong si B. Idroe neudukong si B, ilôn lôn dukong si A. Idroe neudukong si A, lôn kudukong si B. Han ceureube tanyoe dua teuh, hana peureulée tajak meudawa. Meunyoe droeneuh nyang dukong A, lôn nyang dukong B, lôn lôn dukong A, idroe neudukong B, tanyoe sama-sama taseumike, agama beugét dalam donya, aneuëk geutanyoe beuturi agama, tanyoe beuna dalam ibadat, ngon maksiat asoe nanggroe nyoe bék meuilanya. Nyan teungoh hana peureulée tameudawa. Pakon hana peureulée tameudawa? Karena syurga itu satu dan janji Allah Taala juga satu. Nyang payah tameudawa keupeue? Meukiban cara udeb tanyoe ngat teunang, lebih baik hari ini diam. Iem mantong, faskut. Diam saja, itu lebih selamat. Meunyoe kira-kira hana tateupeue teungku bék tapeugah, leubeh-leubeh uroe nyoe ngon media nyoe. Ngon HP nyoe cukup bahaya. Rasulullah ka jameun ka geupeugah, akan teujadi kiamat dikeue mata geutanyoe nyoe na kiamat. Umat lôn bak akhir zaman akan menghadapi kejadian bermacam-macam. Rasulullah susah, gundah, geulisah nyan. Ék seulamat iteuma hamba-hamba Allah Taala umat lôn bak akhir zaman. Ék sampai, ék icong jaga droe. Pakon teuma ya Rasulullah? Cukup le masalah bak awak nyoe singoh. Termasuk yang paling bermasalah adalah fahsyul kalam. Tanyoe beurojih hana teudeungoe teungku fahsyul kalam nyan. Para sahabat geudeungoe na fahsyul kalam. Peue teuma fahsyul kalam? Uroe nyoe rupa jih fahsyul kalam nyan Facebook, TikTok, Nabi kheun fahsyul kalam. Peue teuma makna fahsyul kalam? Akan tersebarnya berita dalam sekejap. Kejadian ipeudrop ureuëng di Gampông Kulam. Lam minét nyoe, Teungku, sampai trok u Amerika Selatan itu. Walaupun bahasa hana itu. Inoe gampông tanyoe na paké, na ureuëng geupeubuet sesuatu. Nyang bagah meusipreuk, Teungku, beurita brok. Nyoe meunyoe beurita beuet lagée nyoe, nyoe hana soe peugah. Pakon? Karena hana idukung lé Iblih. Hana idukung lé nafsu. Uroe nyoe nyang le di nanggroe geutanyoe, nyang le lam donya lawét nyoe juri, peumateri kok dit. Meulimpah malém-malém ureuëng lawét nyoe bak inilai gob. Ijak beuet tan, ijak sikula han. SD tan tamat, Quran ubit tan tamat. Bismillah tan, Pancasila tan. Uroe malam jih tukang boh nilai Abu Kuta. Watée ipeugah haba awaknyan bak TikTok, bak Facebook, sang-sang. Abuya Muda Wali baroe jih, bak jih geubeuet lagée nyan. Nyan ban malem. Bahaya Teungku, bék beurang-beurang kaho. Wahai para pemuda, wahai ureuëng nyang tuha-tuha, neuingat, tanyoe tateubiet lam donya nyoe. Allah geupeuhareuem teubiet lam donya nyoe. Meunyoe geutanyoe hana tamé Islam ikut serta, biarkanlah nyawöng geutanyoe iteubiet dalam badan. Karena adak beurangkat soe hana soe keuneuk peutheun nyang namanya keumatian. Tanyoe hai tajaga nyawöng, teutapi nyang geularang lé Allah, bék sampai nyawöng kah geucok lé malaikat, iman kah icok lé Iblih. Hai manusia, hamba Lôn, han seulamat kah donya dan akhirat. Meunyoe tanyoe peureulée udeb teunang, udeb bahagia, memang tanyoe punya reuncana, Teungku, lagée tapeugah bunoe dumpeue tahawa. Allah Taala neupeugah lam Quran, nyoe lôn peugah bak droeneuh, karena ka toe-toe that. Nyoe uroe nyoe nyang hana salah lôn tanggai padum, tanggai 6. 21 uroe treuk pemilu. Hai Abiya, kamoe yue jak droen keunoe kan, kamoe yue peugah masalah Nabi Muhammad, bék na peugah pemilu keunoe. Nak woe keudeh lé. Nak peurunoe lôn droeneuh. Nyan na ureuëng peugah haba meunan, nak woe keudeh. Hana kupeureulée lôn keudroe. Ilôn ka trok woe keudroe, hana payah neuwoe. Masalah bah piléh peumimpin peurintah Allah. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Taat keu Allah, taat keu Nabi, artinya bék talawan Allah, bék talawan Nabi. La takhunu ala Allah wa la ala Rasulillah, wa la takhunu ala amanatikum, ala amanatikum. Bék jeuet keu peungkhianat geutanyoe geupeugah lé Allah. Tapi gét nanggroe nyoe Teungku, meunyoe dipimpin lé ureuëng gét. Meunyoe ureuëng gét agama, maka agama nyang na dalam pikeran jih. Meunyoe ureuëng hana ituri agama, beurangkaban tapeugah bah agama, teutap han teulena di jih, hana galak. Aceh nyoe Teungku nanggroe meusyariat, tapi peundidikan nyang na di Aceh gohlom meusyariat. Makanya nyoe lôn ulang biôh, nyoe ilôn pribadi, ilôn na misi lôn sit. Idroen na misi. Boh ka, nyoe kutanyong bak droen mandum nyang na inoe malam nyoe. Nyoe tanyoe malam nyoe, tacicok keusepakatan ilée. Putra keusepakatan, taduek lam donya, tapreh geujok syeuruga lé Allah, ataupun taduek lam donya, tapreh geujok neuraka lé Allah. Toh neupiléh droeneuh? Neupiléh syeuruga, neupiléh neuraka? Piléh syeuruga. Sama ngku, ilôn kupiléh syeuruga pih. Teutapi nyang jadi peusoalan, syeuruga nyoe han meureumpok. Neuraka hana payah mita, seudangkan syeuruga nyoe payah deungon useuha. Masalah uroe kiamat hana geujamin lé Allah. Masalah dunia sudah ada dalam jaminan Allah. Siapa pun jadi gubernur, siapa pun jadi bupati, maté geutanyoe hana meurusan ngon bupati. Kadang si awai maté jih. Kadang si awai maté awaknyan. Kadang awai maté geutanyoe. Nyang keujeuet bék neucok-cok péng nyang gohlom pemilu. Pakon, kok roh meupajoh péng treuk han meureumpok piléh. Droen ka lheueh neucok péng gob, neumeujanji neutôb jih. Uroe pemilu, ka meuninggai ureuëng nyang keuneuk piléh lé geutanyoe. Nyan péng gob payah pulang that. Karena geutanyoe ka takontrak. Malam pemilu, maté awak cok péng. Ahli waréh wajéb jak pulang péng gob. Nyoe na nyang ka lheueh cok péng gob? Han kupeudeh. Nyoe nyang brat tim seh nyoe, nyoe tim seh nyoe ka that jai ka uet péng gob ka. Meunyoe Honda ka lheueh ka boh, ka kompanyo tan. Lheueh cok baliho gob ka tan peuék. Na pura-pura lhah ka binéh pageue, tot keudroe, dumpeue keudroe, peudaleh keu gob. Ngai jamah péng lom. Nyoe meunyoe meunoe-meunoe keujadian nyoe bloe neuraka. Uroe nyan, nyoe lôn peugah beu. Ha, ilôn nyang meulét nyang uroe nyoe iboh kan. Hai bunoe na si uroe nyoe tiban ban trok dayang. Abi apui lé leumoh na kureueng sehat ni. Nyoe lôn peugah. Pujut na that goka. Nyoe na meuri tumbon kubacut lam dua uroe nyoe. Beudôh droe nan reubok ngieng tumbon lôn. Baroesa nyang dua uroe ka likot na maso lôn bacut. Nyoe dalam dua uroe nyoe ka lagée nyoe hi. Putra neupike lé droe Nabi, hana kupike sapeue lôn jeupok. Hana lôn pike sapeue lôn bang. Lôn nyang na dalam pikeran lôn uroe nyoe nan leubeh kiban cara beujeuet lôn peulaku beuhase lôn peubuet nyang neuyue lé asoe. nyang neuyue lé almarhum. Man gurée-gurée laén na biah hana peureumeun nyang geuyue-yue nyan. Lôn mandum ata nyang geuyue lé gurée, insya Allah lôn useuha lôn peubuet. Adak bah ék lôn peubuet. Beurab-rab meuninggai teutap lôn peubuet. Nyoe sakét lôn, teutap lôn jak. Lé gurée laén geupeugah, "Hai meutuwah hai, bék kajak tieb malam. Nyan meunyoe teukeudi kajak tieb malam ka meuninggai ka singoh sakét rubah ka hana soe peubeudôh. Nyan meunyoe teukeudi hana lé kah inoe lam donya nyoe ka, nyan aneuk yatim nyang na i dayah kah iwoe u gampông mandum jak seutôt ma inan ka teupeue. Hana soe uroh i." Memang beutôi ata geupeugah lé gurée-gurée lôn nyan. Meunyoe teukeudi hana lôn i dayah, nyoe awak nyoe nyang ka trok sajan lôn nyoe, mandum payah woe u gampông lom. Kareuna hana ngon peutheun. Aset Rohul Mudi uroe nyoe lôn. Meunyoe hana lôn i dayah, hana lé lôn meumet-met, nyoe awak nyoe sama deungon payah woe. Ateueh kupike keunan lôn kususah ku. Tapi han lôn jak, teungoh beungoh hana ngon lôn lom keuet. Geuneujok seudeukah lé ureuëng droeneuh, ubé-bé geujok lé ureuëng, meukungieng pih tan. Lheueh geujok bak lôn, lôn cok lôn jok bak si Asebi biasa, trok keudeh u dayah, jok bak awak dapu umum. Padub nyang na i dalam lôn hana urusan. Lôn nyang peunteng, siuroe beuna péng 12 juta ataupun 10 juta untuk kubi bu aneuk ku 600 droe. Bèk na peugah-peugah susah bak lôn. Idroen nam boh aneuk na han droe tajok, ikèe 600 ho kujak. Nyang kana teungku 600. Nyan ubit rayeuk. Tapi óh watèe lôn ingat keu haba almarhum Abu Tu Blang Blah deh, han lôn jeuet peugah lôn han kujak gara-gara sakét. Makanya, adak beurangkaban sakét, neupeugah lé Abu Tu barô jeuet piôh maté keuh, meunyo hana maté hana piôh. Han ék kapeugah haba sira kadang kaduek, han ék kaduek ka ék, nyang bèk ka iem. Lidah kah teungoh geupeutanggong jaweueb lé Allah. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ayat Quran geubaca lé Abu Tu. Makanya lheueh kudeungoe geudhôt lé Abu Tu, peureunah lôn na padum-padum goe bak acara peungajian lagèe nyoe, badan teungoh sakét, lôn teungoh i rumoh sakét. Óh watèe lheueh Maghrib, lôn lakèe idin bak dokto, lôn peuteubiet impus i rumoh sakét, lôn lhat bak moto, lôn beudôh, lôn jak bak acara. Lôn woe bak acara, lôn riwang lom u rumoh sakét, lôn cok impus, lôn lhat bak thon. Ipike lé ureueng, lôn kujak mita viral, jih barô imat HP. Lôn gohlom na HP model-model nyoe cupo, ka lagèe nyoe keumudé. Peue keu pati nyoe, pati jih, nyan bintang nyoe, bintang hu, bintang lôn. Sabe-sabe lôn wék-wék nyoe daerah nyoe. Abu neukheun barangkapeue, bèk tamita alasan syedara meutuwah tanyoe han tatem ibadat. Gara-gara alasan sakét, hana alasan. Pakon hana taseumayang, alasan gara-gara sakét, gara pulan, gara pulen, han geuteurimong lé Allah. Nyoe saboh. Óh lheueh nyan masalah lôn teurimong awak nyoe i dayah. Nyan saboh peurintah. Peurintah gurèe-gurèe nyang memang pernah meurumpok ngon lôn. Peurintah Abu di Mudi, peurintah Abu di Kuta Krueng, peurintah Abu di Blang Blahdeh almarhum. Nyang brat uroe nyoe teungku peurintah nyang asoe. Bunoe aneuk miet geutanyoe dua peuet. Nam, lapan, 10, 12. Nyoe lôn tuléh droe nyan. Padum droe nyoe, padum droe lam gampông nyoe, adak hana lé ayah thôk teutap lôn puwoe catatan nyoe. Nyoe padum droe aneuk miet nyoe, kareuna lôn bak thôn 2018, nyoe kulakèe doa bak droeneuh beu. Lôn jak lakèe doa bak droeneuh beu sapo, bak ureueng inong, bak ureueng agam, bak masyarakat nyang na di sinoe, bèk neumeudoa tok, beuneubantu, tateurimong beugöt. Tanyoe saat nyoe beulang tapeugah, peue teuma tapiléh tanyoe lam donya nyoe. Taduek lam donya nyoe dubnoe meukarat, peue teuma tapreh, tapreh ridha Allah. Peue teuma taharab bak ridha Allah Taala nyan, tanyoe teutap akan talakèe syeuruga bak Allah. Neupeugah lé ayah, geukheun bak lôn, nyoe kupeugah bak droeneuh bèk kudeungoe lôn sidroe susah ku. Kheun ayah bak lôn. Na peureunah kabileueng aneuk yatim i Aceh padum droe? Nyan pajan geutanyong nyan, 2018. Nyoe 2024 ka. 2018 ayah geutanyong peurtanyaan nyan bak lôn watèe duek malam. Gohlom ayah, gohlom tabileueng. Nyoe kupeurintah bak droe keuh seulaku keutua BMU. BMU nyoe na reuncana taneupeugöt. Tugaih BMU kon peugöt rumoh. Tugaih BMU kon peugöt-peugöt rumoh gob. Tajok rumoh hana seubeurapa, nyang paleng beubahaya meunyo hana tajok pakaian iman. Nyan rumoh nyan peureulée nyan. Sidroe ureuëng gasien kôb brat peureulée gobnyan keu rumoh aneuëk geuh. Ureuëng nyang gohlom na rumoh kôb brat hawa geuh keu rumoh. Ureuëng nyang ka na rumoh hawa geuh aneuëk keuluwarga geuh udeb bahagia. Itanyoe hawa taneuk jok makanan keu aneuëk, até tangieng aneuëk gob ipajoh eungkôt sie, tanyoe hawa teuh aneuëk geutanyoe beuna eungkôt sie sit. Watée takalon aneuëk gob ipajoh nyoe ipajoh jih, ipakek bajée nyoe ipakek bajée jih, mandum ma mandum yah keupingin aneuëk geutanyoe beulagée aneuëk gob. Toh geutanyoe, geutanyoe ureuëng gasien hawa teuh, tanyoe nyoe beusama lagée ureuëng kaya, nyan keuh inan meudeurita udeb teuh. Gara-gara gadoh peusawa, gadoh peusama-sama droe ngon gob. Mo kutanyong bak droe, soe mangat tanyoe jeuet keu ureuëng kaya ngon jeuet keu ureuëng gasien? Hana jeuet jaweueb, hana jaweueb, hana kudeun. Soe mangat jeuet keu ureuëng kaya ngon jeuet keu ureuëng gasien? Soe hawa neuh jeuet keu ureuëng kaya ngon jeuet keu ureuëng gasien? Hawa beujeuet keu ureuëng kaya. Mandum sama jawaban. Nyang peugah hawa jeuet keu ureuëng gasien nyan hana ikhlaih. Han kupeudeh. Meunyoe droen bit hawa na jeuet keu ureuëng gasien, berarti nyan hana nak tumpah lé lah, hana nak kuep irom lé. Hana neujak bak neuheun lé, taho hana neujak lé, na keudroe rumoh. Itanyoe nyang geubri gasien lé Allah Taala seubeutôi jih na bahagia droe teuh. Han tatueng itanyoe bahagia nyan, hawa teuh lagée bahagia nyang na bak ureuëng kaya. Meunyoe tatuoh atô udeb itanyoe ureuëng gasien, leubeh mangat jeuet keu ureuëng gasien daripada ureuëng kaya. Peue sabab? Ureuëng kaya hawa geudeumpu, tapi gobnyan hék geuh payah gak mita. Na beulanja, na péng geuh. Nyoe gobnyan hawa geupulan, payah gak bloe. Tanyoe ureuëng gasien, geubri lé Allah sapeue tan hawa teuh. Soe mangat? Jeuet keu ureuëng gasien, hana geupeuhawa sapeue lé Allah. Sapeue han geupeutingat lé Allah. Soe mangat jeuet keu ureuëng gasien, Allah geupeujeuet geutanyoe hana hawa teuh sapeue. Ngon geupeujeuet keu ureuëng kaya, hawa dumpeue tapi payah mita. Soe mangat? Hana jeulaih ureuëng droe. Tiga teupeu neujaweueb. Tanyoe teutap, nyoe pat bak sagoe nyoe, nyoe teutap hawa beujeuet keu ureuëng kaya. Pakon? Ijih ineuk mita dara barô nyang méuh 40 mayam. Ipike simayam lhée sijuta iteungoh lhée mayam. 5 juta ka méuh simayam mandum dua. 5 juta simayam, meunyoe takali 20 mantong, putôh bara. Droeneuh nyang na neugara, nyoe ka jeuet neujok keusimpulan ramé-ramé nyoe malam nyoe tamusyawarah lah. Ha, ka nyan lé kah? Ha, nyoe ilôn kudong rawak nyoe siat. Daripada impakat habéh keudroe-droe meunikah bak ateueh neuheun. Ha, tanyoe nyang na neugara, nyoe neujok keusimpulan beumeusigoe. Bék neupaksa calon linto aneuëk droeneuh beuimé jeulamé buleue. Bék neujak peubandeng jeulamé jih uroe nyoe ngon jeulamé masyik droeneuh awai. Idroeneuh jeulamé miseue jameun 20 mayam neupeugah. Droeneuh até geumé jeulamé lé yah aneuëk neuh 20 mayam, yum meu 200 ribée. Watée 20 mayam droeneuh, yum meu 800 ribée. Uroe nyoe yum meu 5 juta hana péng, jameun yum meu 800 ribée, meuhai, tapi na péng teumpat tamita. Na asai kana mantong meu. Keuhi lah. Na jeulamé, titi mayam iteungoh, neupeulewat ju ilée. Nyoe kulakée meu'ah, kon kupeutreun glah ureuëng inong. Ureuëng inong makhluk termahal yang pernah ada di dunia. Hebat droeneuh ureuëng inong. Nyoe kon kupujoe droeneuh, memang geupujoe droeneuh lé Allah. Hana nyang geujok lé Allah Taala bak hamba dalam dunia, Allah neupeupinjam nama pribadi neubri lé Allah kepada makhluk manusia yang dikatakan dengan kaum perempuan. Bak tuboh ureuëng droeneuh, na saboh anggota nyang anggota nyan hana bak ureuëng agam, nyang geuboh nan deungon Rahim. Rahim nyan nama Allah. Geukeubah rahim nyan lé Allah Taala, teusöm, hana deuh bak ureuëng laén. Nyang keujeuet, gaséh sayang nyang na bak ureuëng inong, nyan hana soe keuneuk jeungkai, dub na lhok gaséh sayang ureuëng inong. Droeneuh neupeubuet barangkapeue ngon gara-gara sayang nyang luar biasa, walaupun teupaksa. Kamoe ureuëng agam, hana sabab ata nyan nyang keujeuet hana kamoe tuoh, bék that neupaksa. Droeneuh ureuëng inong asé, teungoh neumagun neureumpok seumeurah, asé, awak lôn, teungoh kupajoh bu na masalah, payah kukeubah pingan. Nyang keubeue buet ureuëng droen pikeran hana panyang geubri lé Allah, tapi peurasaan ngon ureuëng droen luwah. Ureuëng inong na rahim. Kamoe ureuëng agam barô meureumpok lheueh maté, tapi kon rahim almarhum. Hana rahim almarhum na. Neuteurimong mantong gaséh sayang Allah Taala keu geutanyoe. Mandum tanyoe na jatah leubeh geubri lé Allah. Meunyoe peureulée tanyoe udeb bahagia dalam donya nyoe, Allah Taala neupeugah dan ata nyan mudah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard."